Manolah hangku Sultan Bandaro, sombah tibo bake Sultan. Sebabnya Sultan dek ambo imbau tagak dek imbau dan sakali dek barih cupak jo gantang di kandung adat jo limbago. Namun semantang pun ba itu indak basibak jo basisia bukan bainggo jo babate salam kepadonan basamu. Nan menjadi curahan rundiang di wukotu iko kini bayi ade ari nan balabong cinto di musim kita buat. Adat na usah kita pakai limbago nak samu kita tuang. Pogang kokoh nan babue babuhu kajonji nan bakarang tando iyo nan ba itu. Tali kean dalam bue ompeknya tali nan tabontang. Pertamu banamu tali budi. Pangobek jonji nan sauku podih diraso nan sesuai. Niat nan elok di dalam mati. Amanan elok batabukan. Nan kedua badamu tali paham. Pangobek kajangan raso bulan syarat di dalam bentuk. Syarat bicara nan setimbang. Bapoci kokoh nan bagonggam. Nan ketiga banamu tali syarat. Pengantung palili lahia jabatin. Iman nan kokoh kalandasan. Yakin alemu akabudi tunai sagalonan parolu. Nan kaumpek banamu tali adat. Pangobek buhu nak johare nak kokoh di dalam undang. Kumpulan syarat nan kewi syaratu adat nan kita pakai sangkui menyangkui keduanya. Lausah nan ba itu loeh ko basibiran panjang ko bakorean. Tapau sagalo baso je basinya to sagalo dun sana. Togoh lah tali basodaro. Tandonya iyo nan ba itu syukur kita kasadonya Allah Subhanahu wa taala mengizinkan supaya nak kokohnya dalam gonggaman, nak togohnya dalam kajangan, ikolah tando dari kami. Terima dek datuk landaknya maklum pulang bagi datuk. Lah sampai dek datuk. Sepanjang rundiang dari datuk nan terlimpah kepada kami lah data bak gurun disapu lah licin bak ditimpo minyak dek alu kilet lah tibo dek licin cayolah datang nan kajadi sosi bungo jo daun adat berjalan sendirinya. Lomak manih gamaknya sodang lomak bak raso pati santan manih bak raso pisang masak. Ragu dibimbang nan ba itu tabayang sombah dari datuk. Nan kejadi jawet dek kami di ukotu iko kini lah sesuai bona bak barisan lah seuku bona bak patuan. Jalinan adat kita pakai gonggaman cupak jo gantang. Joniahnya ba ayah di sariang pasir eloknya bak ganih tanunang. Gantuang julai akabona nak joleh batang dilili. Gantuangan kita nan basamu. Maso basa lisiah jo batuka nan bona ba itu jo. Lainan daripada itu rumah godang bagonjong tinggi batingkah di ruang tengah. Tope ukotu dalam janji niat nan elok tak berubah. Daripada itu limbak dan daripada itu gembiralah kita kasadonyo sebab bala deba itu banyak nikmat dan batarimu. Indaklah tak bilang jeta etong banyaklah rahmat nan ditarimu. Alah nikmat nan ditarimu dari ketek barang so godang kinilah sampailah patut pembina mendayung rumah tangga. Niat nak kokoh dari dalam mati jika padusi itu berjunjungan laki-laki bakawan hidup itu dan sunnah dari Nabi. Tapaliaro dari sagalonan buruk tapenteng dari sagalonan marusak. De adat saja ada ulu warih dari nenek moyang kita bersyukur kita kepada nan kuasa sebab balah dek itu nan nak orek samu kita pegang nan tampuak nak samu kita jinjing. Jikalah tando dari kami nak samu kita pegang badua nak joleh di dalam tempat. Jawe sekian saja pulang maklum bagi itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita baca puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lainan daripada itu dulanglah sedulang lai pandulang ame palangko nak diulang saulang lai kita sambung nan tinggal salamuko. Teratai bunga teratai tumbuhnya menjelo-jelo. Sebenarnya kami tidak pandai di hati koreh dicubo-cubo ju. Jadi pembahasan kita pada hari kini adalah berkaitan jo alua pasambahan batimbang tando. Kalau di dalam istilahnya batimbang tando itu adalah batuka tando. Kalau di 50 kota di Mudia ataupun di Suliki khususnya kegiatan batimbang tando itu istilahnya kadang-kadang ada orang mengecean poi mantapiti. Kemudian ada yang mengecean makan lomang. Kemudian ada yang mengecekkan makan pinyaram. Dan biasa itu prosesnya namanya di dalam lingkup batimbang tando. Jadi kerojo nini mama ketua batimbang tando itu adalah istilahnya putih kapeh dapat dilihat putih hati keadaan. Tandonya jodoh kolah kemenjadi, ada tandonya dari pihak laki-laki,
ada tandonya dari pihak apadusi. Maka kalau di Mudia juga orang mengecekan dalam waktu makan pinyaram tu atau makan lomang. Makan lomang tu kan ada pinyaram, lomang, ada goreng pisang, ada lengkap di situ, ada botiahnya bagai. Di dalam itu kan ada makna dari setiap makanan tu, bahwa makna itu mengecekkan bahwa ada kesepakatan antara dua pihak keluarga. Maka dibuktikan dengan tando ataupun rapik dari 3 tungku sejorongan. Ada situ cediak pandai, ada situ beko niniak mama, ada sinan ulama. Setelah mufakat dan batigo, baru besoknya dilangsungkan ijab dan kabul. Syarat pernikahan adalah ijab dan kabul. Maka sebelumnya dilakukan betimbang tando tu. Maka kalau orang mengecekkan dulu, adapun batimbang tando tu biasanya dilakukan di tompek dan padusi. Jadi laki-laki dan poi batimbang tando ke tompek rumah padusi. Tandonya dari laki-laki dan biasa dia tando keris korih kecil orang. Itu tando dari laki-laki. Kemudian beko dari pihak padusi magiah pula tando. Tando dari pihak padusi bisa jadi omeh sesuai kesepakatan dua pihak. Kemudian apa sanksinya kalau batimbang tando itu seandainya dibatalkan pernikahan atau perkawinan? Seandainya batal dari pihak laki-laki, maka laki-laki mengganti sebanyak perjanjian pada malam itu. Seandainya lah di malam batimbang tando itulah dibuat perjanjian sebanyak boli korih diganti ke pihak padusi seandainya laki-laki membatalkan perkawinan. Begitu pula pihak padusi yang membatalkan perkawinan, maka padusi itu mengganti sebanyak apa yang telah diagih laki-laki cakap. Jadi sepadan. Biasanya seperti itu dalam kegiatan batimbang tando itu. Dan kemudian yang menyimpan benda hasil dari batimbang tando itu biasa disimpan di pihak atau kerabat padusi. Dan itu nan lazim dan nampak nampak itu nan nampak baca sesuai dan ditengok di adat Salingkan Nagari, khususnya di Suliki Kabupaten 50 Kota. Demikian, seandainya keliru mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.